Mienh muoz-doic, yie caux meih mbuo keix zaangc, lomh keix zaangc fei mienh waac. Horngc nyei mienh nyei dongh zong, lomh keix zaangc fei mienh waac. Mienh waac se keix zaangc. Yangh maiv zeiz ih niuv yaac maiv haih, maiv maaih aqv. Yangh maiv zeiz, maiv zeiz ih niuv, ih niuv yaac maiv maaih aqv, maiv maaih aqv. Maiv maaih aqv. Se gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh maiv bun oc ndiev naaic zoux zeiv deix. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun oc deix. Oc deix naaiv ndiev. Naaiv ndiev zoux zeiv deix. Zoux. Zoux zeiv. Oc, zanc se gorngv haaix dauh bun meih buov, yangh naaiv zeiz ih niuv yaac maiv maaih aqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun oc deix naaiv ndiev zoux zeiv. Yangh naaiv zeiz 从这里过, ih niuv 就是一辈子, 那就是也 maiv maaih aqv. Se gorngv if 假如 如果, se gorngv Tin-Hungh maiv bun oc deix naaiv ndiev zoux zeiv, 不给这些灾难扫了，你们就要受苦了。 Yangh naaiv zeiz ih niuv yaac maiv maaih aqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun oc deix naaiv ndiev zoux zeiv, zoux. Iu-Mienh 分散几个国家，也要托付我们 Iu-Mienh 努力向上，时不待我。祝愿 Iu-Mienh 学业有成恩，走向文明进步，永享幸福平安。 Haiz lai nyungc-nyungc bou haiz, haiz lai bou mienh 平安。